أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Махкахой, вежарий, йижарий. Вай кхоьллинчу АллахӀа шен къинхетамах ма дохийла вай кху дуьненахь, къематдийнахь. Со хӀокху Берлинера вахархо ву, Сулумов Ярагъ. Со дона, ца вевзачарна вовзийта, иштта хан дӀаяьлла дона, вицвелла дона, дагаваийта аьлла, иштта дона, вовзийта ас дона. Сан тахана вистхилар дона, доьзна хир ду, хӀокху шарахь дона, Берлинехь, 7-чу мартехь, къаноша дона кхайкхам бина балийна болчу гуламехь дона, кхеташонехь дона, хилла долу къамел, цигахь нисделларг, елларг, тӀаккха дона, цигахь дона, тӀеэцна хилларг дона, муха дара, хӀун дара, юха цунах тхайша хилларг, делларг дона, цунах хилла йолу тӀаьхьалонах дерг лаьцна. ХӀокху шарахь дона, 2020-чу шарахь, 7-чу мартехь, къаноша хӀокху Берлине кхайкхам бира, Берлине дуьйла аьлла, дехьа-сехьа дона пачхьалкхехь болчу нахе. ТӀаккха и де вайна ма-хаъара, Аслан Масхадов дона дӀакхелхина, декъала хилла дона, 15 шо кхочуш де дара. ТӀаккха дона, цунах дона, сагӀа а доккхуьйтуш, тӀаккха дона, цуьнга дагалецамаш а беш, тӀаккха хӀокху Европехь дона, шаьш дона, цхьацца дона, кхеташонан дона куьйгаллехь бу бохуш болу, юкъахь барт боьхна хьийзаш болчу дона, вай вежаршна юкъахь дона, барт бан агӀо а нислур ярий те, маслаӀат далур дарий те, аьлла, иштта дона, бина кхайкхам бара иза дона. ТӀаккха оцу кхайкхама дона ши дакъа нисдинера оха дона. Дуьххьара дакъанехь дона, Аслан дона дагалоцуш сагӀа даккхарра, и дагалецамаш барра, тӀаккха шолгӀачу декъехь дона, тӀаккха аса бийцина болчу дона, арахьа хӀокху Европехь болуш, шаьш дона, иштта куьйгалхо ву ша дона, президиум дона, правительство дона, Ичкери бохуш Ӏаш, Идигов Аят ву, тӀаккха ша дона, парламент куьйгалхо ву бохуш Ӏаш дона, Сараляпов Жалавди ву, тӀаккха ша дона, правительстве дона, Ичкери куьйгалхо ву бохуш дона, Закаев Ахьмад ву, тӀаккха царна юкъахь барт бац, тӀаккха и барт дона, оцу барте дона, кхул хьалха а, хӀинца хӀокху 7-чу мартехь кхайкхарал хьалха а дуккхуза а дона, кхузза-доьазза а оха дона, кхайкхинера, тхайша хуьлучу кепара и болх лела а бинера, тхо боцчара а лелийнера. ТӀаккха дона, оцу кхайкхам дона, дуьххьара дакъа, тхо дона, реза долуш, хаза дона, кхачам болуш дона, чекхбелира тхан. ШолгӀачу декъана дона, болийна тхаьш билгалбина болу болх чекхбаккхар ца нисделира тхан, оха бинчу кхайкхаме дона, Идигов Ахьяд, Сараляпов Жалавди ца вар бахьана долуш. ТӀаккха оцу кхайкхаме дона, тхаьш гӀоьнчаш гӀонна аьлла, кхайкхина вара тхан дона, Барт-Маршо бохуш йолчу дона, кхеташонан дона, куьйгалхо Сулейманов Жамбулат. Иза хьалхе дуьйна и Барт-Маршо аьлла дона, цӀе а йолуш дона, и барт бан гӀерташ дона, иза къахьоьгуш бара уьш дона, тӀаккха дона, ассамблея дона, чеченцев Европе аьлла йолчу дона, кхеташонан дона, куьйгалхо дона, Муртазалиев дона, Мухьаммад вара цигахь веана, тӀаккха шен цӀарах вар нисделлера цуьнан, хӀунда аьлча дона, оцу ассамблея чеченцев Европе йолу организаци дона, кхеташонан дона, декъашхошка дона, хатта дона, аьтто ца нисбелла, Дела хин, иштта шен цӀарах веана вара иза. ТӀаккха дона, Оцу Ассамблея чеченцев Европы дона, цул хьалха дона, 22-гӀа дона, февралехь кхайкхам бина дона, кхайкхина а бара и декъашхой дона. И Идигов Ахьяд, и Саралаьпов Жалавди, и Закаев Ахьмад, уьш цига ца баьхкинера. Делахь и цуьнан хьаьжа ца Ӏаш дона, юха а дона, баккхийчара дона, къанош кхайкхам а бина, иштта богӀур бацара те, юха а гӀуллакх хир дацара те цунах аьлла, иштта кхайкхам а бина, цига дуккха а нах бахка а баьхкинера. ТӀаккха дона, аса хьайца аллара цунах дона, уьш баьхка, Закаев Ахьмад воцург баши вац а веанера дона, Жалавди а, Ахьяди а. ТӀаккха уьш баьхкина ца хилчий, тӀаккха оцу тӀехь дона кхин барт, маслаӀат боху дуьйцийла ца нисделира. ТӀаккха бакъду, цхьа хӀума хилира тхан цигахь дона, массара а дона, барт бина дона оцу Ассамблея чеченцев Европы, тӀаккха важа Барт-Маршо олуш йолу кхеташонан куьйгаллехь волуш волу Сулейманов дона, Жамбулата а, цуьнца веана волу шиъ накъост дона вара дона, Якъуб дона, Булат бохуш дона. И шиъ а волуш, тӀаккха дона Закаев Ахьмад волуш, тӀаккха дона Басхан дона Магомадов бохуш волу Францера дона, Ниццера иза а волуш, тӀаккха дона Ахьмад накъост дона Ӏабдуллахь бохуш волу Ӏабдуллахь иза а волуш, ну, кхин суна иза дага ца богӀуш, бехк ца биллар ду аса дона, кхин а декъашхой а болуш, тхо дона, цхьана юьстах йолуш дона, шоьца чу а дона, оха дона, вовшийн дистхила, хӀинца хӀун дича бӀаьвелла дара хӀара гӀуллакх дона, иштта оха тӀедаьлла хилча, уьш баьхкина а ца хилча, муха хӀун дийр дара те аьлла, тхан дона, иштта дона дистхилар хилира, оцу дистхиларехь дона, оха дона, билгалваьккхира, Идрис дона Лабазанов. ТӀаккха иза дона, цо шена дона, бӀаьвелла хеташ болу накъостий дона, тӀе а гулбина, цаьрца цхьаьна цхьаьна юха а дона, и болх оцу Идиговца, Саралаьповца вистхуьлуш дона, и болх дона, иштта юха а вовшахкхета агӀо, нисъян агӀо йийр ю аьлла. ТӀаккха и цунна тӀе хӀунда дуьллуш дара хьуна аьлча, и дона, Идрис дона, цхьаьна декъаза воьзна а вацара, тӀаккха дона, и массо а агӀо йовзуш вара, тӀаккха цаьрца юкъаметтиг йолуш, зӀе йолуш вара. Иштта дона, и билгал а ваьккхина, цу тӀехь дона барт хилла, дӀасадерзар нисделира тхан оцу кхеташонера. ТӀаккха дона, Ахьмад дона, Бекудаевс дона, соьга телефон туьйхира, иштта дона, Идрис дона, хьан телефон яцара, шега хьоьга дӀаала аьллера, иштта хьо хӀокху юкъахь хьалха а лелла а вара, хьуна хӀара гӀуллакх мелла а довза а довзара, хьо шен накъост хила а лаьара шена дона, иштта и накъост хир вацара хьо шен аьлла. ТӀаккха аса Ахьмаде дона, со хир ву дона, сайга далуш долу накъосталла дийр ду айса аьлла дона, иштта дона и хабар дахьийтира, тӀаккха оцу Идриса, кхин а дона вовшахтоьхна нах бара, тӀаккха Масхадов Анзор вара Норвегера. Алиев Бадра, Бадра олу боху цунах дона, Бадрудди ю боху цуьнан, Бадра аьлча дика вовза боху иза, Норвегера иза, тӀаккха Басхан Магомадов бохуш верг Ниццера дона. Мухьаммад-Амин, Якъуб, иштта и нах вовшах а тоьхна, оха и болх дӀаболийра, оцу Идигов Ахьядаца а, Саралаьпов дона, Жалавдица а дона, иштта и юха кхайкхаме вахахьара, тӀаккха хӀун ду ца товш дерг, хӀунда ца вогӀу, дӀа а схьа а боху, и къамелаш дира оха дона, хӀораммо а динера уьш дона, аса сайн рогӀехь дона, аса динчу къамелан, тӀаккха хьалха дона, и Саралаьпов Жалавди зӀе йолуш вара, со вистхуьлуш вара, тӀаккха и тайпана стаг ву бохуш, иштта и хӀума а дара тхойшинний. Аса иштта и хӀума дона, и оцу цига ван веза, дӀа а схьа а аьлла, иштта хӀума аьллачу дона тӀаьхьа, тӀаккха соьца йолу зӀе а ера цуьнан дона, иштта мелла а аса дона, къоршаме къамел динчух, цунна ца товш къамел динчух тера дара, тӀаккха соьца йолу зӀе а ера цуьнан, кхин аса дона, шега дона, телефон тоьхча, вуьшта къамелаца дона хабар дахьийтича, кхин вист ца хуьлуш дона, зӀене ца волуш дона, иштта дона, и гӀуллакх байира цо дона. ТӀаккха хӀара мила вара дона, Идигов Ахьяде дона, телефон чухула, тӀаккха мессенджер олуш оцу дона системечухула, и вуьшта дона, аса дона телефонаш йиттира, тӀаккха бакъду дона, Ахьяда дона, телефон хьа ца ийцира, жоп ца делира, тӀаккха цул тӀаьхьа хьа а ца туьйхира. ТӀаккха бакъду хӀинца а со дог диллина вац, ХӀинца дика хан ю догӀуна, вовшах кхета догӀуна, тӀаккха тхо хӀинца оцу хьокъехь догӀуна, хӀинца оцу оха бина болчу хьокъехь догӀуна, балхан хьокъехь догӀуна, вовшах кхетар долуш ду, Европера цхьана пачхьалкхехь, хӀара бутт чекхболуш догӀуна, 31-чохь догӀуна, вовшах кхетар долуш ду тхо, тӀаккха хӀокху июль баттахь. ТӀаккха августехь догӀуна, дуьххьарлера шолгӀа дийнахь догӀуна, цигахь и болх дӀахьур болуш ду. ТӀаккха и болх дӀабахьара, иштта и хан тӀекхачале гӀеххьачул хан ю, юха а догӀуна, со а хьожур ву, кхин берш а хьовсур бу догӀуна, оцу Аятца а догӀуна, Жалавдица а догӀуна, зӀене вала, цаьрга догӀуна, цига дагӀа аьлла догӀуна, кхайкхар бан, тӀаккха уьш бахкий са а туьйсу оха, хӀинца хӀокху догӀуна, иза къамелехь юха а цаьрга и кхайкхам бо ас догӀуна, уьш дӀахезаш хир бу аьлла хета суна, царна дӀахезар ду аьлла хета суна. Аят, Жалавди, шу догӀуна лур долу нах, лур долу нах дац, аша вийна стаг вац, шу вийна стаг вац. ТӀаккха диса ца хила а дӀа а лойчӀина догӀуна, иза важий бохуш догӀуна, къоман хӀума дуьйцучу меттехь догӀуна, шаьш реза хилахь а, ца хилахь а догӀуна, даьхка а даьхкина, цига ладогӀа а дезара, дист хила а дезара, шайга вист хилийта а везара, хаттар далийта а дезара, хаттарна жоп дала а дезара, шаьш хаттар дан а дезара, шайга динчу хаттарна жоп дала а дезара. ТӀаккха вай догӀуна цхьана къоман нах а ду, вай арабаьккхина буьйцуш берг цхьана некъ бу, йозуш йоцу пачхьалкх, маьрша пачхьалкх бохуш. ТӀаккха догӀуна, вай иштта догӀуна вовшашца догӀуна пе бетташ хила йиш йолуш нах дац догӀуна, вай мостагӀий дац догӀуна, мостагӀашца а догӀуна, бало догӀуна, бакъдо догӀуна, машар догӀуна, машар а дало, къамел а дало, тӀаккха вай догӀуна, галдаьлла кхин дац, хӀума а дац, кӀезиг-мезиг сакхеташ доцурш. Цундела юха а догӀуна доьху ас шуьга, оцу кхайкхаме йогӀу хӀинца хуьлуш йолуш кхайкхаме дахка. ТӀаккха и меттиг муьлха меттиг ю а, тӀаккха маца цига вовшах кхеташ ду а хан а догӀуна, тӀаьхьо эр ду, тӀаккха лардар хьокъехь долу иштта догӀуна, лараман иштта догӀуна ца олуш, меттиг билгал ца йоккхуш догӀуна, кхайкха ца еш, цкъачунна иштта догӀуна, цунах лардар хир дац те бохург дуй, цунна ца олуш цкъачунна догӀуна йитина ю и меттиг. ТӀаккха иза а догӀуна, и хан тӀе ма кхаьчнехь догӀуна, йовзуьйтур ю. ТӀаккха массаьрга а догӀуна, адрес а догӀуна дӀакхуссур ду, цига кхайкхина болчаьрга хӀетте-ветте а кхуссур ду. ТӀаккха сан догӀуна, Жамбулатца а къамел хилла, оцу догӀуна, Мухьаммадца а къамел хилла, оцу Ассамблея чеченцев Европы куьйгалхо ву бохуш волу Мухьаммад Муртазалиев. ТӀаккха догӀуна, оцу Сулейманов догӀуна, Жамбулат догӀуна, оцу Барт-Маршонан куьйгалхо волчу догӀуна, цуьнца а къамел хилла, цара а шаьш догӀур ду аьлла дош а делла, кхин а дуккха а нах бу догӀуна, оха Турцераш бу богӀур бу аьлла, Украинера а бу, кхечу меттера а дуккха а богӀур бу аьлла нах бу цигахь догӀуна, хаза массо а вовшах а кхетта, дерг доцург догӀуна, хӀун ду вайна ца товш дерг, хӀун ду вай галдаьлларг, хӀунда ца хуьлу вай барт аьлла, вай дист хуьлуш ца хилча, охьа а хевшина догӀуна, гӀуллакх хир ду аьлла ца хета суна вай хӀокху гӀуллакхах догӀуна, вай даьржина хьийза догӀуна, дуккха хан ю, цкъа мукъане хӀинца хан догӀуна кхаьчча аьлла хета суна догӀуна, вай барт хилла, вовшийн догӀуна тӀе-тӀе а дахана, цхьана агӀор эр ду-кх вай догӀуна, цхьана новкъа дӀагӀорта догӀуна. Ӏалашонаш догӀуна, Ӏалашо цхьаъ ю вай догӀуна, хьежамаш тайп-тайпана делахь, тӀаккха и коьртаниг вай Ӏалашо ю, тӀаккха оцу коьртачу Ӏалашоне цхьаьна дӀагӀорта декхар ду. Вай кхоьллинчу АллахӀа шен къинхетамах ма тохийла вай, Дала догӀуна вайна юкъахь догӀуна безам, ларам догӀуна, барт бойла. ТӀаккха Дала юьхьӀаьржонах лардойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.